Hello mga kabsat! Welcome back dito sa aking channel. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang magbilang sa Ilocano. So tara na! 1. Maysa 2. Dua 3. Talo 4. Upat 5. 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 10 ket maysa 12, 10 ket dua 13, 10 ket talo 14, 10 ket upat 15, 10 ket lima 16, 10 ket ennem 17, 10 ket pito 18, 10 ket walo 19, 10 ket siyam 20, 20 30, 30 40, 40 50, 50 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, sangagasot 200, duagasot 300, tallugasot 400, upat agasot 500, lima gasot 600, innem agasot 700, pito gasot 800, walo gasot 900, siyam agasot 1,000, sangaribo 2,000, 2,000 3,000, 3,000 4,000, 4,000 5,000, 5,000 6,000, 6,000 7,000, 7,000 8,000, 8,000 9,000, 9,000 10,000, sangalaksa 100,000, sangagasot aribo 1,000,000, sangariw-riw